Mayam Mutam Nuxeri, Loina Channel Sina, Nasi Semzagaduriba, video se, Masi Ayang Mamang the Tagalpa, video Karaga Mari Lena, Nasi Lokasarpani, Madudagi, subscriber Murta, Aina, Nasi Semzari videos, and Masisu Pamzava, Karadumia, Muram, Masila Kotsabani, Madudi, Ahoy Kubang Mai, Aina Kubang Mai, Hajar Vijay Sigi Matanasum, Siamagalapanina, some Mayam Dina Kangbukrasum Share Tozabani. Ado Kubang Mai, Masigi, Matungina, me, Miguel Life, Kimagi, Tung the Lakatava, Aduga Mamang the talk was a Kangungambra, I was questions in it. Habidi, Kanagum Kadi, Sunta Hazadeva, Kubang Mai, and Mako Jog of Mina, Kamaito Dinuka and Hangboy. Makoyal do me, the Makoyaro Magadi, Magi Life, Ki Magi Mai, Dum Ulagadum Deranganiva, the Yaw the Harena, Magi, Okogi, Magi Life, Twitter. Yaw the Buganda, the my life to later Brashira, Natraga Tatlabra have to Natio. Adona Mai Sidi, Akoida, Karigumakara, Kangan Bangamba, Habitare, Akoida Karigumakara, Utlak Habitare, Natraga Karigumakara, Kanjan with the Mukta, Sigumakara, Pirigatamambane, some night, the Kogi, Mio Magi, Magi life, she told the washing Jaquina Kuti and Kangari and Karde. Adugum now Mai, Sigimatu in a Kangba. Aduga among the Muharagan Hogi, some of the example in the Hogi, Umohena Yantala was a woman Yantapamatum, the Maki, Marunga Lady, Hogi round circle, the Matungina, Mark Saiki up and Siriga, later Moon have a Kangum Naridana, Sigasamani Habatari. Adugum now Hogi Kubaki or Maisha, she say. Sigi Matanga research over Mayama Lake Rabanipal, Mistigi Matanga, Adona, Mokoina Tamasinja, Sumuka, Yaldonadum, Mayamadum, Sanagalapani, Adona, Aina Sitam Zaribisu, Ahana, I experience Matumina Habatari, experience Abadi, I smile some videos from Siamba Cognasa, I get subscribers in Yang Biu Habaka, Ama Yang Habatari, Hosixodum Kargasum Yang, Ado Yang, the Kimati Yame, Mamangdena, I smile some Yang Habadi, Ano Mayam Harakodi, Hena. Ya me habita ai mi mamang dai yeng do video ma ai smai yeng e kan me am hai dikan da ina yeng am basi chani jong gi mathak ta dum yeng na dum hai gi bne ado hojibuk ta ina sum yeng phajai na boy da sum isal thang bu mi chami chonga mu te dum suram mane ba ado hai ri ba me am da gi mai gi responsing adum phajana dum pibire habadi ingangak pa yaw bo me am yaw habita re kamaina tawrino sidi pura direct ni hai ri se Past the Tokibo Map, Loichumia, the Fisher is Yang Batari had another mine, Hiner Pongak and Habatari. Baramasina, I think a sit Hamzaga, Kubaxia, Kubaxigi, Kosa Sinja, Maruin Habatari, Kosa, Kosa Mangapali, Komimana, Kosa, Kobi, Kodombi, Koyai, Aduga Kuninto, Kunobi, and then Lady Biza, Masigi Matungina, Migi Magun, Kangmanga Habatari. Masi Yamna Sumba Poramoy Habatare. I have na Igi May Mumatamda, in the Mayamda, Igi subscribers in the Yang View Harapada, Hana, personal Yang Bigi Habatarico, Ado the Harakumatamda, in a Mohoy photo at Halak and Tawudo, Ado the Migi Magunji Hana, in a Lui Haitar, my Kusagi, Mong Moto, Matungin Haitar, my Paitricanda, Ado Matungina, missing the Loina Ngak Habatare. Ado Chalapakra, Dum Tamzage, Mayam Jing Bilibising the Sodom, Hypet, I has a hijack the ribsing chess, Masita, to me Natragali, Sadum Karadidum, Adum Hainer Canadum, so Monusum Ayam boy in Haidana Tazi, but I have the I have some thing putting Matunginani. Maruina Hoy Kusam Mangasida, Kubi, go Aham by Lokosageva, Kubija, Masi Karigumba, Hoy Kubija Tielava, Mija, my Kosasing the young Mutan Kubiji. Tienaga labor media, Masi Hogi, Wakia, Angandava, Aduga Hogi, Kaya Hangam Singam daba Habitarico, Adugumba Muoiba, Aduguma Muoi, Aduga Akang Ganba, Adugum Oi Haitare, Adu Karigumukubi Hangaba, Marks Hogi, Mayam Sangato Pamba, Adu Kumi Fion Pamzaba, Adigi Hogi, Kayan Mangonda, Afogi Gunumayawe, Kubi Jinamo, Adu Kubi Sida, Yamanga Pamno Kubi Take talk by Tarika, could be coon by Tare, Sumaina take all labor, could be lay never, Shank Shon to Contopa. Sigumba Mija, Masinamo, my Magunje, Prato, and Bamne have the Mahoje, Yam the Maro labor, Aduga, Hogi Mija, Hogi, Sumut Pungam by Vitare, and Mija, a Hogi Hirikon by Nahibam, Hainigo, have the Mijin Yana, Bamana, Sumana Hona by Vitare, Giri Takpanik Hang, the Dugmakatawan, Moy Hatare, Mabusham Luva, Adugo Waro, Baro Yam Toba, Mim Oigan level, could be corn busy. Ado hari market kari musim pam da kai da mahana sigi haine biji thadara gadi hena mai pa po idineba ado khudombi ani subije khudombi je khoigi khudombi je tela gadi ma se khoigi mi kya pullaga su khoigi leadership quality makti chen da ba adu mo igal le ko adu khudombi yam sang baje masidi khoigi mayam marak tin matam da
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯄꯣꯂꯤꯌꯟ ꯕꯣꯅꯥꯄꯥꯔꯠꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯄꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯌꯥꯏ ꯈꯨꯠ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯦ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯥꯜꯀꯨꯂꯦꯁꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯍꯩꯒꯟꯕ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯐꯤꯛꯇ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯦ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯇꯦꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯩ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅꯒ ꯈꯔ ꯇꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯂꯩꯒꯟꯕ ꯁꯥꯔꯩ ꯂꯩꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯂꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯡꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟꯕ ꯂꯩꯀꯣ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯇꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯏꯁꯇꯦꯖ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯒꯨꯟ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯅꯥꯎꯕꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯇ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯆꯠꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯁꯦ ꯈꯨꯠꯁꯥꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯇꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦꯕ ꯄꯥꯜꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛꯑꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯔꯦꯛꯇꯦꯡꯒꯨꯂꯔ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯦꯜꯂꯞ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯩꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯅꯩ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤನ ꯁꯥꯡꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯦꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯏꯌꯔ ꯏꯂꯤꯃꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯐꯥꯏꯌꯔ ꯏꯂꯤꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯔꯖꯦꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯍꯧ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯤꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯌꯔ ꯑꯦꯂꯤꯃꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯏꯌꯔ ꯑꯦꯂꯤꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯣꯄꯟ ꯃꯥꯏꯟꯗꯦड ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯁꯨ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯨ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯂꯤꯃꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯀꯁ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯔꯗ ꯋꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯖꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯇꯦꯟꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯤꯁꯨ ꯇꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯂꯤꯃꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯨ ꯁꯥꯡꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ
water element kawai water element je akhoi isingi haiba tare ko mokhoi ja anambana mokhoi je emotional oigale haibadi mapi noganba karigumba ma mi gi nuaitaba thodo mu matanda pungni sonda ganba haiba tare adagi mi gi awaba mu matanda mateng pangning ganba adug mo oigale mokhoi je yamna kayani thamoi chawba haiba tare sumaina magun khara lai haiba tare hairiba singje aina akhoi gi khusa singjina सिनसु अखोइगे मगुन के आमा खंगन बंगा में हैबे तारे अदु फोंदोक सबनी आई सब्सक्राइबर सिंग द हाइजबन हैबे तारे अदु हारिबे सिंग सिगा लोइनाना अखोइगे खुत्त लाइबा अखोइगे मई सिंगजे मसिगा मु पुंजला कांदा पालमिस्टी की मतंग जे सुमाइना मपुंग फारे हैबे तारे हैबेदि खुसा सिंगे मगुन पिरखिनी अदुगा मई सांग बते मेगे हजिगी खुबाक सिगे मतुंग इन मु पिरे अदु मखोइ कलर की मतुंग इन मु पिरिबनि को कलर मखन मखन लैरिदना अंगांगबा संगलप तौबा अदगी मुरप तौबा गायना लैको खुत्ता अदुगुम मयाम सु मगुन पि अदुगा खुवांग मयाइ सिदा लैरिबा मई से अखोइगे यामना सेंगबा ममी सेंगदबा कयाम सु लै दुगा मई यामना लैसनबा अदगी मई क्या लैतबा सिगुमगिसु मखोइ मखोइगे तोंगा तोंगा मगुन कयाम पियेबा अदु हारिबे सिंगजिदा खुबाक मयाइ सिदा अखोइगे मरुइना मई जे अखोइगे हार्ट लाइन माइंड लाइन अदगी लाइफ लाइन अदगी फेट लाइन हारिबा मरुइबा मरीसिमा अदुम पिनै हैबे तारे मसिदा अखोइ हार्ट लाइन हारिबसिना अखोइगे खुनाबिरोमदगी खुदोमबिरोमदा मथक वाइदा लाइबा लाइन दुनी अदुना हार्ट लाइन सिजु यामना मरु ओइ हैबे तारे मसिना अखोइगे हक्सांगी हार्ट का मरी लेनबा अनाबा अदुगुम कया अदुगा सोर गा मरी लेनबा हैबे सोर होंदोंजिन मा सोर नुआइतबनि खंगदे अदगी लेदना अदुगुमबगी अनाबगी दसु दुम खंगबा ngamnai aduga हार्ट लाइन सिदा अखोइगे ओवरलैपिंग तौबा हैबे तारे अदुना मरम ओइना अखोइगे आइलैंड मचा मचा हैबेदि अखोइगे कहनी मरक्ता आइलैंड में आमा फॉर्म तौबाना हाइनै को पालमिस्टी की मरोंदा हाइब तारे अदुगुम हार्ट लाइन दा ओवरलैपिंग चतपदिगी अनि चतपदिगी लोना चपदो अदु क्या फना लौना दे हाइब तारे अमतंग फजना सेंगना लैबिजा मसिदि याम फना लौनै अदुगा अखोइगे माइन लाइन हारगना हुजिकी हार्ट लाइन सिगी मखादा लाइन अममो अखोइगे खुदोंबिगा खुबिगा सिगी मरक्तगी सोमद फैना अममो लाकपनेबा अदुना अखोइगे माइन लाइन कवेबा अदुगी माइन लाइन सिना अखोइगे वाखलगी मतंग हैबे तारे को अखोइगे माइंड गे मतंग दा यामना मरोइना लौनै अदुगा पुंसिगी अखोइगे माके सिनपा मागे थबक की मतुंगिना मासे करी करी थबक तोरप याबा अदुगा माक्सिना मागे थबक तौना अतोपा करीगुंबा मागे पामजाबा हॉबी हैबे तारे को समनाबदा समना हॉबी हाइगे समना इसैगुंबा मागे कला विद्या सिगुंबसे समाइना लौनै को मतोंगा लोंगदे तमाइना खंगनै हैबे तारे अदुगा मो अखोइगे लाइफ लाइन हारगदे अखोइ खुबिरोमदा राउंड सटखिबदो अदुदो लाइफ लाइन कवे मसिगे मतुंगिना अखोइ पुंसिदा थोलकदबा अयेट अपन कयामा अदिगा अनाबा अदुगुंबा हाबदि यखाइबा थिंगाइबा अदुगुंबसे मसिदगी खरा अदुम खंगबा ngame sahi matang piba ngame habi tare aduga mo punsida yखाइबा थिंगाइ पिबा दुमाइना अखोइ पुंसिदा चौखलकदबा sahi दुमा मार्क्से अदु फंगबा याइ पैसा अदु लाकबा याइ अदुमाइना हाइदे पैसा मसिंगबुदि हाइबा ngमोइ अदुगो माकी असौबा मा सुमाइना फंगनी सुमाइना नुंगाइबा थौदोम थोकनी थबक की मतंग ओइबे सिगी चाहि मतंग जे नंग फंगबगी टाइमिंग चानबा लई हाइबगी सिगमते खंगबा ngame हाइबा तारे चाहि बो पुथोपा ngame अदुमाइ तवे लाइफ लाइन सिना अदुगा मो अखोइ मयाइदा खुद मखा दैना अखोइ खुयाइ तमना लाकदोरिबा लाइन जे मसिना अखोइ फेट लाइन हारिदुनेबा लाइबकी मयि हाइदन खंगने मसिजे अखोइ समनाबिदा लकी लाइन हारगा हाइबा तारे को मियो यमगिदा सुमाइना यावरगदि मार्क्से महांगना अवाब ताबनी खंगदे खुदोंथिबो थोपनी खंगदे सिगुम्बा कयादा माके मतेंग तौनबा मीसे दुम लैबनी खंगदे नत्रगा खुदके माना पैसा चिनबनी खंगदे सिगुम्बसिदा हेक्ता मागे लाफम लैबनी खंगदे दुगुम ओइबा अदुबो हारिबा मिसे महा लकी ओइ हाइदुनसु मासे होनदनदि माइ पाकपदि ओइगनदेबा सिगुम्बजे होनबा याम कनबदि मथौ ताबा हाइबा तारे अदुगुम खरा पि अदो आइनि ngasi thamjariबजे मरोइना आइगे सब्सक्राइबर सिंगना आइगे पालमिस्टी की मतंग जे खरा सुम पामजाना सुम येंगनाबा दुम थेंगनाबदुदा आइ चौराप खरा सुम thamjabani मदुदि मरोइना मयि की मतंग दुदा याम कुमनदि हाइजदे मरोइना पिगिबदुदि खोसा सिंगी मवोंग मतौ अदुगा खुदकी पाकपा सामगी मतुंगिना मगुन कया अमा मीगी लेपे हाबदो अदु खरा आइ मयामना thamjabani अदो ngasi की वीडियो यंग सिंग सिनाव सिंग हाबे तारे मयामना करिगुंबा पालमिस्टी की मतंग दा खंगनिंगबा नत्रगा अखोइगी यंगनिंगबा लेरगस दुम आइगे मखादा डिस्क्रिप्शन दा दुम आइगे डिटेल्स मयाम पिजबनी फेसबुक की खुथांग नत्रगना अखोइगी इंस्टाग्राम की खुथांग दा आइगोंदा मेसेज थाबिरो अदुगा दुम पाव फाउना से हाइदना हाइजरी ngasi गोइनदि मतंग साइदा लुसिनजगे हाइदना हाइजरी आंलाइ फाइमाना जायफरे।